Sokak kedisi, gündüz ve gece arasında. Ben bir sokak kedisiyim. Gündüzleri gölgelerde yatmayı severim. İnsanların ayak seslerini dinleyerek patilerimin üzerinde sessizce ilerlerim. Sokakta oynamak için başka kedilerle buluşurum. Bazen bir oyuncak bulurum ve onunla saatlerce vakit geçerim. Güneş battığında bir şeyler yemek bulmak için daha fazla dolaşırım. Atılan yemek artıkları benim için çok değerli. Gece olduğunda sokakların sessizliğinde yürüyüşe çıkarım. Yıldızlar altında maceralarımı düşünerek dolaşırım. Hayatta kalmak bazen zor ama sokaklar benim evim. Hem güzel hem tehlikeli bu hayata aşığım.